Chi ve teˇ tcuhˉ chi ve teˇ yanˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ leh, liꞈ hpu chi ve teˇ tawn leuˆ ve awˬ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ gaˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve, nawˬ hk'e le cheuˬ ve, nawˬ hk'e le kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ngaˬ hui pui leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yoˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve chaw htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ ha pa k'oˆ k'o mawˬ jaˇ k'oˆ ma le. Teˇ shiˉ k'oˆ k'o ca cawˇ la naˍ maˇ shiˍ, nyiˇ shehˆ nyi k'oˆ lo k'o ceˇ k'awꞈ ngeh jaˇ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo hk'a hpoˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ shiˉ ceh tiˉ awˬ yanˇ cawˬ ve, teˇ shiˉ gaˬ k'o suh ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ hehˉ. Awˬ tehˬ tehˬ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw ca maˍ leh ca te law k'o, leˬ guiˇ ve game teˇ maˬ cawˬ le. Hpu teˇ g'aˇ hk'aˬ ma hk'aˬ ma piˇ-a leh, nawˬ yaꞈ nyi chi teˇ nyi-a ceh tiˉ awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Nawˬ hpu chi hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le k'oˆ leh, piˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ paˍ kaꞈ cawˬ, htaˇ na hk'a kaꞈ cawˬ le. Nawˬ htaˇ na hk'a hpu ca keu la k'o, awˬ mehˍ a chi awˬ peuˇ nawˬ teˇ ha keu law k'o hk'e le, teˇ ha k'awꞈ keu laˇ ve k'awꞈ yawˬ laˇ ve naˉ nawˬ a le. Dawꞈ biˇ-a teˇ ha k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ teˇ ha keu k'o, htaˇ na hk'a kaꞈ hpaw-a ve, hk'e k'o mawˇ hawˇ-a ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ cawˬ. Nawˬ htaꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ meunˍ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi pa taw nawˬ hpu chi hk'aˬ hk'e te yehˇ le k'oˆ leh, hpu piˇ ve oˇ hk'e cawˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ aꞈ maˍ htaˇ k'o naˉ, oˇ hk'e te leh, leˬ guiˇ tcuh law k'o hk'e leh, a loˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te ve maˇ shuˍ daꞈ le chaw yaˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ oˇ ve awˬ pon yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na laˇ gaˇ ve a, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ teˇ shiˉ ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve mehˍ. Teˇ shiˉ peuˬ laˇ k'o, suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le nawˬ hkuiˉ puiˍ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Awˬ pa awˬ e ca g'uiˇ nyi leh a, mehˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ-a le. Mehˆ leh awˬ hpawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ-a le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ ceh tiˉ cawˬ ve la suh tuˬ ve naˉ, teˇ shiˉ ceh tiˉ g'a chehˇ ve, hk'e k'oˆ la puiˉ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e hpehꞈ puiˉ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ shiˉ ve aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Dawˇ nyi tuˬ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 38, ka naˉ ehˉ 1 te leh 5 chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ g'aˇ hteꞈ naˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'a te cawˇ ve, nawˬ hk'a gu cawˇ ve, kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ gu tehꞈ lo, nawˬ lehˬ maˇ teꞈ la-oˬ, maˇ na la-oˬ, nawˬ suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ma. Poˬ htoˇ nawˬ tcuhˉ ca dawˇ a nyi le. A lawˬ, na-e laˇ tuˬ ve, chehˇ sha la tuˬ ve dawˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh gaˬ la ve chi, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ geh gaˬ la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, nawˬ hk'a te cawˇ ve hk'a peu-eˬ haˉ ca te peuˬ lo, nawˬ naˬ ve chi lehˬ maˇ na, suh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. A lo, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ shiˉ ceh teˇ g'aˇ chehˇ ve mehˍ. Teˇ shiˉ awˬ lonˉ k'o maˇ chehˇ maˇ g'a chehˇ suh yoˬ k'oˆ laˇ k'o, haꞈ yuˬ maˇ g'a naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ g'a kaꞈ, G'uiˬsha a hkaw anˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha te hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ chi hpehꞈ bawˬ jaˇ, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ sheˍ awˬ yanˇ chi ve awˬ ceuˬ chi ve a. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 2 te leh 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 2 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chaw, yawˇ awˬ pfuhˍ lonˉ Daˍviˆ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ, yawˇ awˬ pfuhˍ lonˉ Daˍviˆ G'uiˬsha haꞈ peu ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw k'oˆ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha kawˆ ve, G'uiˬsha yawˆ yan jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, nawˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi le. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 2 te leh 7 hk'a gaˬ, maˇ heˆ kaꞈ ka naˉ ehˉ 1 te leh 7 hk'a gaˬ ca g'aw nyi. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, yawˇ g'uˇ suhˍ laˬ ve jawˇmawˇ leh yawˇ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ hk'e le maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ chi hk'e ceh ceh ve chaw le. G'uiˬsha haꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ hk'e le maˇ cawˬ k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ, yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la htaˇ, vuiˬ htawˇ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve vuiˬ cheꞈ vuiˬ htawˇ ve htaꞈ pa taw suh ve htaꞈ Moˉseˍ kuiˇ vuiˬ te leh awˬ chiˇ nyi k'o ponˬ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ lawn awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ e kaꞈ kuiˇ vuiˬ te teh leh oˉ k'oˍ pui ve cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ca ve oˉ k'oˍ pui ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ oˉ k'oˍ pui ve g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ma Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw le. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ chi hk'aˬ hk'e te le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ dawˆ baˬ te luˬ te sheˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ yawˇ uˉ peunˍ ve Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ ceh ca tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ca ve, ง่ายๆ Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo k'o, เกาะพระเจ้าไว้แน่น k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ k'o le, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ tiꞈ ve k'o, k'oˆ yiˍ jaˇ maˇ ca hpehˇ baˬ ve chaw, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi yawˇ chehˇ haˍ ve chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ lehˬ maˇ na la-oˬ. Nawˬ te cawˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ gu taˍ loˬ mehˍ, nawˬ g'a suh ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ jawˇmawˇ chi ve yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, jawˇmawˇ chi ve maˇ suh gaˇ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo 29 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw uˉ peunˍ ve mehˍ laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ 29 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ laˬ ve jawˇmawˇ te laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ a ciˉ g'aꞈ nyi a nyi. Nawˬ a ciˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ haiˬ kaꞈ maˇ te. Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ ve yaꞈ k'aw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ha k'aˉ la-oˆ. Ngaˬ ceˇ taˇ suh tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ maˇ suh gaˇ sheˍ. Ngaˬ te gaˇ ve kanˉ peuˇ dawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ maˇ g'a te sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lawˬ ve jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 38 maˬ, ka naˉ ehˉ 4 maˬ 5 maˬ peuˬ la hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve, Nawˬ bon lawˬ hkawˇ ngaˬ kaˇ-oˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve le. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ geh lo bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ kaˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha chi. Nawˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh hawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ mawˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ suh tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve chaw maˇ suh tcuh laˇ-oˬ. 15 hk'awꞈ ceh a shaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ k'oˆ piˇ ma G'uiˬsha chi le. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ a loˬ, nyi ma sha jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, 15 hk'awꞈ ceh a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ gaˬ la k'o peuˬ yawˇ k'awꞈ caˉ lawˬ k'awꞈ maˇ g'a awˬ lawn k'o, yawˇ lawˬ ve G'uiˬsha chi hk'e maˇ piˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ yuˬ tiˍ-a ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ vawˇ tiˍ ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ nawˇ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ teˇ ha k'aˉ law taˇ suh tcuh laˇ sheˍ k'oˆ g'a k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha aˬ mvuhˇ teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ la k'o g'a suh yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ teˇ taˇ suh tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ dawˇ nyi, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ ve a loˍ tiˉ te ve k'oˆ hpehꞈ-a le. K'oˆ haˉ leh, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ hk'e le, ngaˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ dawˇ nyi, ngaˬ taˇ suh tcuh laˇ sheˍ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˬ. Ngaˬ nawˬ ve a loˍ hk'aw tiˉ te chehˇ ve, ngaˬ nawˬ ve a loˍ hk'aw tiˉ to ve leh k'oˆ haˉ-oˬ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ haˉ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha geh lo chi hk'e te lawˬ haˉ ve htaꞈ pa taw leh, 15 hk'awꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha shehˆ nyi k'o suh tuˬ maˇ k'oˆ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ ha pa gaˬ k'o suh tuˬ maˇ k'oˆ laˇ. Teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o suh tuˬ maˇ k'oˆ laˇ. 10 hk'awꞈ gaˬ k'o suh tuˬ maˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi yaꞈ nyi shawˉ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ kaꞈ suh hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, chi hk'e law k'o hk'e leh, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi cawˬ sheˍ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui cawˬ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ a laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ taˇ suh tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ taˇ suh tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ te gaˇ ve htaꞈ puiˉ hk'a dehꞈ te tuˬ ve maˇ g'a te sheˍ. Jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ ve chi htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha geh lo yawˇ g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui leuˉ-a ve awˬ yanˇ chi, ngaˬ hui chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi cawˬ sheˍ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ leuˉ a ve sheˍ ve chi htaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ a sheˍ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ yaꞈ piˇ loˬ taˇ k'oˆ loˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ k'awꞈ tawˍ daꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ maˇ haˉ kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Hk'a peuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh baˬ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ suh yoˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la k'o, nawˬ te ve nawˬ nyi hk'aˇ suh laˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, cawˬ a sheˍ ve a shaꞈ, cawˬ a sheˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ caˉ chehˇ k'ai ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te cawˇ le. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve ngaˬ hui. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha a yeˇ te ve k'oˆ ma. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ laˇ k'o, ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha a yeˇ uiˍ ve teh ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve ngaˬ hui g'a mawˬ jaˇ. Aˬ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ cawˇ kaꞈ chaw yaˇ pa taw leh bon maˇ lawˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te cawˇ kaꞈ chaw yaˇ pa taw leh ngaˬ hui maˇ te. Chi ve G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve mehˆ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw maˇ heˆ. Chaw yaˇ kawˆ ve le, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a kaˇ pa taw leh, bon lawˬ ve maˇ g'a kaˇ pa taw leh, kanˉ g'a te ve pa taw leh, bon yehˬ k'ai maˇ g'a kaˇ g'a te ve pa taw leh, Liꞈ hpu g'aw maˇ g'a, yaˇ g'a nyi ve pa taw leh, Liꞈ hpu g'aw maˇ g'a, bon lawˬ maˇ g'a k'oˆ leh shawˍ laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ g'a k'o, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'a ve chaw law k'o G'uiˬsha a yeˇ te ve le. G'uiˬsha a yeˇ te ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ meuˆ daꞈ tuˬ te ve, chi ve chaw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw k'o, nawˬ heuˆ a te ve yaˇ miˇ, nawˬ heuˆ a te ve chaw haˉ paˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw haˉ kehˉ nawˬ a yeˇ te ve k'o, ให้ความสำคัญ. Awˬ chawˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ lonˉ heuˆ daꞈ tuˬ ve, chi ve ngaˬ ve yaˇ miˇ haˉ, chi ve ngaˬ ve chaw haˉ paˍ k'oˆ laˇ k'o, ธรรมดา maˇ heˆ-oˬ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ yaˇ miˇ ngaˬ tawˇ yaw laˇ ve le. A pa-oˬ, chaw haˉ paˍ meh tawˇ ca yaw laˇ meh peu daꞈ jaˇ law k'oˆ ve hk'aw leh, yawˇ hui a yaw laˇ law k'o yaˇ nehˬ ve tawˇ hkawˇ chi มึง กู k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Yaˇ nehˬ chi พวกมึง k'oˆ ve chi hk'aw, na maˇ sha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw chehˇ yaw daꞈ chehˇ ve chi, chi beuꞈ yaˇ nehˬ awˬ chi hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve k'o, ไอ้สัตว์ le, chaw kaꞈ maˇ kuˬ k'o to nuˇ to shaˆ kuˬ ve le. Yawˇ a tawˇ yaw laˇ k'o meh ไอ้สัตว์ กู กู k'oˆ laˇ ve chi yawˇ hk'aw leh le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ yawˇ awˬ chawˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ cawˇ ve tawˇ yaw laˇ meh, a loˬ, g'a nuˇ nehˬ gaˇ ve g'a haꞈ lu diˬ gaˇ chaweh ve k'oˆ ngaˬ pa k'oˆ laˇ k'o ma le. Ngaˬ yaˇ miˇ le ngaˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aw leh, k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ haꞈ ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ heuˆ tuˬ ve, nawˬ hpawˇ te tuˬ ve, nawˬ miˇ ma te tuˬ ve, nawˬ dawˇ chiˇ aꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw nawˬ a yeˇ te ve k'o ธรรมดา maˇ heˆ. Pehˇ liꞈ lehˬ maˇ te meh nawˬ. Chi awˬ moˍ kaꞈ hk'e ceh, maˇ moˍ kaꞈ hk'e ceh maˇ te, maˇ moˍ kaꞈ moˍ gaˇ ve oˇ ve chaw le, maˇ kaˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve, maˇ shiˍ kaꞈ shiˍ gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o nawˬ dawˇ cawˇ leh nawˬ leuˆ yuˬ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh awˬ ve chaw law k'o chi hk'e k'ai ve k'o, G'uiˬsha maˇ mawˬ maˇ hpehꞈ mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ shiˍ gaˇ ve, shaˍ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ, awˬ g'uˬ tehꞈ hk'aˬ nyiˇ cawˬ cawˬ ve kaꞈ shiˍ peuˬ g'a k'o, shaˍ leuˉ leh daꞈ jaˇ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ cawˇ daꞈ htaˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ law k'o, yawˇ ve awˬ lawn nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ laˇ law k'o, yawˇ dawˇ cawˇ ve chi nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te law k'o, yawˇ kaꞈ ha lehˬ leh nawˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ ve nawˬ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, awˬ g'uˬ tehꞈ hk'aˬ nyiˇ cawˬ cawˬ ve kaꞈ nawˬ shiˍ gaˇ ve k'o, nawˬ chaw haˉ paˍ le, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ ve chaw haˉ paˍ, nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma ca te la tuˬ ve a. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw k'oˆ law k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a, g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ jaˇ cawˇ ve k'o, shu tawˍ laˇ kaꞈ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai cawˇ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ le. Hkui luˬ laˬ luˬ paˍ teˇ g'aˇ chaw awˇ g'aˇ taˆ laˇ leh laˬ ve. Hkui luˬ laˬ luˬ paˍ teˇ g'aˇ chaw awˇ g'aˇ taˆ laˇ leh laˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la tuˬ ve awˬ pon a lawˉ chaw maˇ jaˇ k'ai maˇ gaˬ loꞈ e maˇ gaˬ ve. Chi shuˍ shaꞈ jaˇ chaw chi ma ma law, ngaˬ naˬ ve maˇ heˆ, chaw yawˇ naˬ ve k'o k'awꞈ k'ehˉ leh lehˬ hpeh tehꞈ piˇ cawˇ ve k'o, Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw chi ve awˇ g'aˇ taˆ paˍ chi ve awˇ g'aˇ yonˍ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, chaw chi ve hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ teh piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ ve chaw naˍ baꞈ teˇ tehꞈ maˇ heˆ ve pa taw, chaw hk'aˬ ma tawˍ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ haˍ leh, yehˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ leh yehˬ hpaˆ pawˍ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui luˬ paˍ laꞈ luˬ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ hpehˇ yaꞈ piˇ ve leh, hkui luˬ laꞈ luˬ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ ve g'a. Yawˇ ve nyi ma taˆ paˍ awˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, yawˇ ve taˆ paˍ awˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ mawˬ tuˬ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ heˆ tuˬ ve ceh tiˉ yawˇ dawˇ law ve. Chi htaꞈ pa taw leh naˍ baꞈ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ ve pa taw, chaw hk'aˬ ma tawˍ ve, yehˬ hk'oˆ hk'aˬ ma taˆ e haꞈ kaꞈ, chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ taˆ taˆ e. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, leuˉ a sheˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, chi hk'e le hpehꞈ ve. G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha geh k'ai gaˇ ve, shu liꞈ hpu g'aw maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ g'aw gaˇ ve, Htoꞈ ha yaꞈ miˬ ha chi beuꞈ teˇ ceuˬ teˇ maˇ heˆ le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ la liꞈ bvuhꞈ daꞈ htaˇ law k'o, liꞈ teˇ k'oˆ e bvuhꞈ piˇ a ve kaꞈ po htawˇ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ teh leh haꞈ shaˉ vuiˇ geh hawˉ tehꞈ ve le. Chehˇ chehˇ leh g'aˇ jehˇ leh taˆ laˇ htaˇ k'o, k'awꞈ hkaˆ tawˆ la leh hpeuꞈ leh g'aw nyi guiˇ. G'aw k'ai g'aw laˬ k'o tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'ai le, yuˬ tawˆ k'ai yuˬ tawˆ la leh yuˬ tawˆ yaꞈ e laˇ k'o chehˇ maˇ g'a. Pa haˉ cawˬ la ve naˉ le, g'aw k'ai g'aw laˬ k'o chaw dawˇ k'ai oˇ dawˇ k'ai te la. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi gaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ haꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve law k'o, chi hk'e le hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ kaˇ gaˇ ve, G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha paˇ chehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha a yiˇ te ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te la kaꞈ G'uiˬsha a yiˇ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chi hk'e hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui leuˉ taˍ sheˍ ve a shaꞈ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 22 ka naˉ 37 38 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ coˬ leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ cawˬ laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma chaw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve k'o maˇ g'aˇ hteꞈ. Nawˬ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha pa g'aˇ hteꞈ chehˇ gaˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ haꞈ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ dawˇ nya laˇ k'o, nawˬ chaw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw le, nawˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ haꞈ laˇ law k'o, nawˬ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha chi teˇ hkuˇ e ceh maˇ heˆ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ e ceh ga laˇ tuˬ a loˍ ve k'o ma. Naˬ laˇ k'o htawˇ, bon ciˉ lawˬ haꞈ, bon ciˉ lawˬ haꞈ k'oˆ ve leh chi hpaˇ mawˬ kaꞈ oˇ hpaˇ mawˬ kaꞈ bon lawˬ haꞈ k'oˆ ve, naˬ yaꞈ laˇ k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve. Naˬ laˇ htaˇ ceh G'uiˬsha loˍ ve, naˬ laˇ htaˇ ceh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, naˬ laˇ htaˇ ceh G'uiˬsha paˇ chehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha laˇ k'o, nawˬ te gaˇ ve hk'e le te guiˇ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh mehˆ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te dawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkiˉ ve chi ve kaꞈ hkiˉ ve, oˇ ve kaꞈ hkiˉ ve, hkiˉ peuˬ ve le. Hkiˉ peuˬ ve, a law hk'aˬ hk'e te tuˬ leh dawˇ a jaˇ, maˇ g'a caˇ la ve hkiˉ jaˇ, hpu maˇ cawˬ la ve hkiˉ jaˇ, a shu hk'e le maˇ hpehꞈ la ve, kanˉ maˇ cawˬ la, yehˬ maˇ cawˬ la ve hkiˉ jaˇ, hkiˉ jaˇ hkiˉ peuˬ ve chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw chi nyi ma gawˬ leh taˍ g'a ve k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ nyi ma gawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ g'a ve. Dawˬ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma gawˬ leh chehˇ g'a ve. Laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ca nyi law k'o, G'uiˬsha yonˍ jaˇ ve, yonˍ ve laꞈ shawnˍ hk'a dehꞈ g'a ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, George Muller laˇ maˇ heˆ k'o George Muller laˇ, George Muller laˇ oˇ hk'e k'oˆ ve cawˬ le shu kaˇ laˇ hkawˇ. Chi ve hpaˇ chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ cuˬ shi yaˇ 200 g'aˇ awˬ caˇ kuiˬ hpui lawˇ hk'oˆ mui a ve, teꞈ chiˉ caˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ ve mehˍ yawˇ. Peuˬ ve caˇ tuˬ ve yaˇ cuˬ shi yaˇ hu a ve pa taw leh le. Yaˇ cuˬ shi yaˇ hu a pa taw caˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la hehꞈ caˇ yaˇ gaˬ hehꞈ caˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ lonˉ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e te le, yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hpui lawˇ hk'oˆ hk'a dehꞈ mui laˇ. Caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh k'oˆ ve k'o nawˬ dawˇ a nyi. Hkehˇ kaꞈ yuˬ teh ve mehˍ, laˇ luˉ k'o kaꞈ yuˬ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hkehˇ hk'oˆ keu piˇ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, saˍ laꞈ chehˇ ve kaꞈ shiˍ ve leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ paˍ kaꞈ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ lonˉ chi hk'aˬ hk'e te le, yaˇ cuˬ shi yaˇ hk'a peu-eˬ a shu yawˇ mui kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ kuˬ mui a peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui a caˇ tuˬ dawˬ tuˬ nawˬ caˍ laˇ ve pa taw, Caˇ k'awꞈ g'a awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh bon hk'a lawˬ lawˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve caˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ k'oˆ a ceh teˇ kaꞈ yehˬ miˉ a kaˆ kaˆ teˇ g'aˇ ca htawˇ la k'oˆ mawˬ. Hk'e te leh, k'ai leh yehˬ miˉ hpaw piˇ a nyi leh, oˇ ve hk'a nawˬ oˇ pa g'awˬ shoˍ paˍ kaˇ oˇ ve kaˇ g'aꞈ shehˍ hpaˇ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh, oˇ ve hpaˇ yehˬ miˉ ca htawˇ la leh k'o, yawˇ ve kaˇ hk'a nawˬ oˇ pa ca g'awˬ shoˍ ve cawˇ ve meh, kaˇ luˬ e laˇ ve k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Kaˇ luˬ e laˇ ve pa taw g'aꞈ k'ai maˇ g'a. Hk'e hk'a nawˬ oˇ pa chi yaꞈ nyi yuˬ k'ai leh oˇ kaˬ lo g'a teh hawˇ ve maˇ heˆ law k'o, awˬ yanˇ peuˬ e ve, teh kaꞈ maˇ daꞈ ve naˉ, yehˇ maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e te luˬ baˬ e ve kehˉ k'o chaw chiˇ nyi nyi leh chaw yaˇ cuˬ shi hawˍ hpaˇ cawˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ haꞈ piˇ a laˇ yoˬ k'oˆ leh, oˇ yaˇ cuˬ shi hawˍ hpaˇ chi kuiˬ laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw saˍ laꞈ lonˉ bon chiˇ mvuh ve hk'e le caˇ tuˬ chi kaꞈ oˇ g'a caˇ ve. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chaw nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hkiˉ ve chi kaꞈ hkiˉ ve, oˇ ve kaꞈ hkiˉ ve, chi kaꞈ dawˇ haˍ ve, oˇ ve kaꞈ dawˇ haˍ ve, chi kaꞈ maˇ hpehꞈ la, oˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la dawˇ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve naˍ baꞈ te maˇ heˆ sheˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve naˍ baꞈ te maˇ heˆ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ teh ve law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma gawˬ leh cawˬ ve. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ ehˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi nyi le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va chehˇ ve law k'o, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ ve k'o, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw nyi ma gawˬ lehˬ taˍ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh-oˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te cawˇ sheˍ le, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. G'uiˬsha naˍ baꞈ te teh ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve chi ngaˬ hui te cawˇ ve k'o, Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 12:25 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hpawnˬ daꞈ jeˬ daꞈ kuiˬ bon lawˬ kuiˬ maˇ laˬ ve chaw hk'e le nawˬ hui taˇ te k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ pon lo oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ peuˬ nawˬ hui hk'a dehꞈ laˬ leh hk'a dehꞈ te tehꞈ Heˍbrehˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˉ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tuˬ loˍ ve k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ te leh teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ, teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˉ uiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ aˬ miˍ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw, nawˬ aˬ miˍ ceh kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw, nawˬ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ chi a yuˬ hpoˆ leh aˬ miˍ ceh leh toꞈ a nyi, a htoˇ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ oˇ ve g'aˇ hteꞈ hehˇ k'o g'aˇ hteꞈ lehˬ, mvuhˇ kaꞈ htaˇ caˇ paˍ awˬ lawn aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ hehˇ jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ k'o, hkui-e teˇ hk'e maˇ meh sheˍ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ maˇ k'awꞈ hehˇ k'o, maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ leh law caˇ maˇ taˍ ve paˇ g'uiˬ k'aw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ oˇ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ ceh hpoˆ leh g'aˇ hteꞈ toꞈ daꞈ jaˇ ve a, nawˬ shiˉ g'uiˬ oˇ ve teˇ hkaweh nawˬ beˆ leh oˇ hk'e yawˇ hk'aˇ teˇ kaˬ teh piˇ nyi, teˇ hkui k'o suh ve vaˬ, shiˉ g'uiˬ hkaweh aˬ miˍ maˇ toꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ geh hpoˆ a piˇ law k'o toꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve htaˇ hk'a gaˬ toꞈ leh hk'awꞈ laˇ meuˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ toꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ shiˉ g'uiˬ oˇ ve teˇ hkaweh beˆ leh yawˇ hk'aˇ ve teˇ kaˬ teh piˇ nyi, shiˉ g'uiˬ oˇ ve suh ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ geh te leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ loˍ ve k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ tiˉ ca chehˇ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ moˍ g'a te chehˇ, awˬ moˍ te chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, 70 hk'awꞈ, 60 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ, 90 hk'awꞈ, cawˇ maˇ cawˇ lo 100 hk'awꞈ g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ sheˍ le. Chi hk'e ceh ngaˬ hui g'a chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e ceh 60 hk'awꞈ 70 hk'awꞈ g'a chehˇ ve kaꞈ, chi ve hpaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, maˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ mawˬ a k'o, tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ, pawˆ hteˇ gaˇ ve, pawˆ chuˬ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ ngaˬ hui nyi ma chi hk'e cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ laˇ k'o, co co taiˍ taiˍ k'oˆ laˇ awˬ hkawˇ hk'a na, นิรันดร์ le, co co taiˍ taiˍ, maˇ peuˬ maˇ leh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hpaˇ mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ tuˬ ve k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le cawˇ. Nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ daꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve a. Nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca chehˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hpaˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ laˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ oˇ hpaˇ ceuˬ g'aꞈ k'oꞈ a k'oˆ tuˬ laˇ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ k'o, chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve a. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh a, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, G'uiˬsha yaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai chehˇ ve chaw, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chaw ngaˬ hui te cawˇ ve k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ co co taiˍ taiˍ ca chehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, taˇ ca dawˇ nyi a loˬ. Suh ve ceh yoˬ, coˇ gaˬ gaˬ k'o a lo, oˇ hpaˇ mawˬ a k'o, ca maˇ gaˬ, oˇ hpaˇ mawˬ oˇ hpeꞈ suh yawˇ suh la yoˬ. Suh ve ceh coˇ gaˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ k'ai tuˬ ve lo cawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ te cawˇ ve chi, awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ, aˬ htoꞈ ma cawˬ leh ga daꞈ hpehꞈ ve k'o ga daꞈ, bon lawˬ daꞈ leh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, shu awˬ pon daꞈ ve hiˉ yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ, shu k'oˆ tuˬ, shu mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ htaˇ, maˇ suh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ geh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ chawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ maˇ g'a law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co teˇ geh chehˇ tuˬ ve chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Leh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cawˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ cawˇ k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ceuˇ caˬ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, cehˬ hk'awꞈ kaꞈ coˇ kaˬ lo tehꞈ ve le. Tawˇ tcuhˇ hkawˇ tehꞈ ve, Hkriꞈ hk'aw uiˍ la piˇ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chaw yaˇ uiˍ la ve a, chaw yaˇ uiˍ la g'a ve a, caˇ tuˬ caˇ ve ceh tiˉ uiˍ la g'a ve. Hkriꞈ hk'aw uiˍ la g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ ve ceh tiˉ uiˍ la g'a ve co ha hpawˇ htanˍ laˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw beˇ teˇ pawehˇ tiˉ gaˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ henˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ na, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ k'o, nawˬ co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ a, henˇ leh awˬ hk'aˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˉ k'oˍ lonˉ cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve le. Shu ca k'oˆ la k'o, liꞈ hpu chi hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le, oˇ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve le k'o, k'oˆ daꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la ve k'o, laꞈ sheh hkui sheh nyi paˉ ceˬ hkui kuˇ hk'e yoˬ, bon lo tuˇ hk'e yoˬ, hteh suh la ngaw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Te tawˆ la ve maˇ cawˬ ve, shiˍ ve k'oˆ laˇ law k'o, oˉ k'oˍ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ ve k'oˆ law k'o, cuˬ e te shiˍ jaˇ le. Oˉ k'oˍ lonˉ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ doˆ a maˇ jaˇ maˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ laˇ ve k'o, liꞈ hpu shiˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ. Chi hk'e le ve chaw, liꞈ hpu henˇ leh liꞈ hpu g'aw leh liꞈ hpu shiˍ leh co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve te ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ k'oˆ daꞈ eˍ daꞈ hkehˍ daꞈ tuˬ ve ceh, liꞈ hpu shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw a yiˉ uiˍ ve chaw co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yiˉ te ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha yonˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ tawˆ la ve k'o, a lo taˍ tawˆ la leh, cuˇ dawˬ peuˬ aˉ htaˇ, ca tawˆ la htaˇ k'o, Facebook hk'aw suh kaꞈ ca nyi nyi leh awˬ ha htawnˍ keu ve yaˇ paw la laˇ k'o, nyi ma sha jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ te teh taˍ mehˍ k'o, ha lehˬ jaˇ ve htawnˍ keu ve, a lo haꞈ lu diˬ lawˬ lawˬ e le, mawˬ a k'o bvuhˉ lehꞈ lawˬ, bvuhˉ nu bvuhˆ nu lawˬ lawˬ e le, mehˆ hpfuhˇ a bvuhˆ lehꞈ piˇ lawˬ lawˬ e, haꞈ lu diˬ jaˇ k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ duˇ dehꞈ k'oˆ leh yaˇ yehˉ k'oˆ ve yoˬ le. A yaˇ shaˍ leuˉ lehˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw ca k'awꞈ juˇ puiˉ laˇ ve chaw bon yehˬ paˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ laꞈ neˇ la yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ le, hpu hpfuhˇ, hpu hpfuhˇ laˇ, hpu hpfuhˇ laˇ. A shu mawˬ a kaꞈ chiˇ taˆ ve, a shu mawˬ kaꞈ yaˇ k'o maˇ te gaˇ ve, gaˇ baˬ kaꞈ maˇ g'a nyiˉ tiꞈ yuˬ yuˬ a le leh a shu kaꞈ haꞈ ve le, chiˇ taˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, co hpawˇ ha hpawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ laˇ k'o, awˬ suhˉ paw la ve k'o, yaˇ yehˉ k'o haꞈ lu diˬ ve yaˇ hpehꞈ piˇ. Mawˬ a kaꞈ lo yaˇ chi k'oˆ nyi nyi mvuhˇ kuiˬ chaw chi geuˆ gaˇ, a htoꞈ ma te chi hk'e taˇ chiˇ la chaw co paˇ la taˇ k'ai piˇ k'oˆ gaˇ ve. Leh chi teˇ hkui yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ a shu mawˬ a kaꞈ chiˇ taˆ gaˇ ve chaw, teˇ nyi 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, oˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve law k'o leh a shu kaꞈ le, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chehˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ k'o cheuˬ a k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve law k'o, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chaw yehˇ maˇ g'a, chi hpaˇ ve yaˇ oˇ hpaˇ ve yaˇ k'oˆ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ paw la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ cawˇ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ yehˉ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, htaiˇ hkawˇ cawˬ le, htaˇ awˬ htaˇ ro k'oˆ ve, chaw mawˇ k'o yaˇ ehˉ hpehꞈ k'oˆ ve, oˇ chaw mawˇ chaw g'aˇ hteꞈ mawˇ la g'aˇ hteꞈ yaˇ yehˉ hk'e k'ai mehˍ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ cawˬ ve kaꞈ, oˇ ve shiˍ ve naˉ leh chaw mawˇ cawˬ la ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Chaw mawˇ k'oˆ la k'o yaˇ yehˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, leh chaw mawˇ yaˇ yehˉ hpehꞈ laˇ ve chaw shu sha jaˇ ve k'oˆ ve te haˍ jaˇ ve le. Chaw mawˇ yaˇ yehˉ hpehꞈ laˇ ve chaw te haˍ jaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te yawˇ aꞈ ma cawˬ le, yawˇ te gaˇ ve ngaˬ hui te k'awꞈ te maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ lu diˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, co hpawˇ ha hpawˇ chi Hkriꞈ yaˇ shaˍ te laˬ maw k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ yawˇ ce ve k'o, Hkriꞈ yaˇ shaˍ te laˬ maw k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ yawˇ ce ve, yaˇ yehˉ ve taˇ heꞈ nyi nyi. Aˬ htoꞈ ma ceˇ nyi hk'a maˇ suh, ngaˬ dawˇ cawˇ ve hk'e le maˇ te laˇ kaꞈ beuꞈ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve hk'e le maˇ te laˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve hk'e le maˇ te laˇ kaꞈ dawˆ daꞈ ve hawˬ ve mehˆ g'uiˬ shu ehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve awˬ chi hk'awꞈ hpaˇ ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve nawˬ nyi ma maˇ sha ve teˇ ceuˬ aꞈ ceh maˇ te laˇ leh, nawˬ bon maˇ lawˬ la ve k'oˆ ve chi yaˇ yehˉ ve k'aˇ luˬ k'oˆ ve, yaˇ yehˉ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ chaw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ laˇ k'o fuiˍ g'a ve, pehˬ g'a ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve loˍ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ yehˉ hk'e le aˬ htoꞈ ma te piˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, aˬ htoꞈ ma te piˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ ve yawˇ dawˇ cawˇ ve maˇ te piˇ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ nawˬ dawˇ a nyi. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ. Oˇ, haˉ hk'aw ca shiˍ k'ai, oˇ shu mawˇ hawˇ kuiˬ hk'aw ca shiˍ k'ai k'o, yawˇ dawˇ cawˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh nawˬ oˇ ve vuiˬ a k'oˆ la leh nawˬ maˇ vuiˬ piˇ nyi pawˆ htawˇ tcuhˉ ngehˇ k'ai leh hpeˇ le taˆ leh pfuhˇ tiꞈ kuˉ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ beˆ teh piˇ ve hk'e le, hpeˇ le taˆ le mehˆ kaꞈ miˬ a dawꞈ piˇ hk'e le hpeˇ le taˆ le chi liꞈ pawˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ ve heuˆ a k'oˆ ve, oˇ ve maˇ vuiˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ, g'aˇ hteꞈ hawˬ ve awˬ pa awˬ e yaꞈ taw k'o vuiˬ piˇ a ve yoˬ le. Pawˆ htawˇ yaˇ maˇ heˆ leh to nuˇ to shaˆ hk'e le k'o dawˇ cawˇ hehˉ k'o mawˇ ve shu shaw jaˇ leh shu yaꞈ a taw hk'e ca te shu g'uˇ suhˍ maˇ yaw jaw mehˆ maˇ piˇ jaw mehˆ, g'awˬ yeˬ nehˆ a gaˇ ve hk'e kaꞈ yaˇ haꞈ pa taw leh te maˇ g'a ve le. G'a vuiˬ piˇ a ve, g'a chiˇ hpaw e ve oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ uiˍ la leh, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le yaˇ yehˉ teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ leh maˇ g'a ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ hk'e le te law k'o hk'e le a dawˇ a nyi le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw hpehꞈ ve co hpawˇ ha hpawˇ chaw g'aˇ hteꞈ uiˍ la cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te tawˆ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ kaˇ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve law k'o lehˬ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ leh hpehꞈ tcuh gaˇ ve chaw, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ chaw mawˇ hk'e le. Chaw mawˇ k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ shu deˇ kuiˬ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh k'ai te leh naˬ uˉ te piˇ hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a ve naˉ, oˇ ve chi chaw mawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ, shu hkawˇ a ceh ca kaˇ ve, oˇ mvuhˇ hk'aw hkawˇ a ceh ca kaˇ laˇ ve kaꞈ po htawˇ g'awˬ feu beuꞈ leh hk'e g'aˇ te cawˇ le, hk'e g'aˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ ca beuꞈ keu chehˇ ve chaw, yaꞈ yehˉ ve kanˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, leuˉ taˍ sheˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha naˍ baꞈ te teh tuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh haꞈ lu deˬ ve, a shu kaꞈ awˬ paˇ chehˇ gaˇ ve, a shu kaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ ve, a shu kaꞈ awˬ paˇ chehˇ k'o nyi ma sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ leh co hpawˇ ha hpawˇ nawˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la puiˉ tuˬ awˬ pon, co caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la gaˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ hpehˇ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ tawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.